Anni, dwi'n gwybod na chi di Bardd Plant Newydd Cymru, os gennych chi syniadau ar gyfer beth ydych chi eisiau fod i'r rôl? Wel, Lenni o'n tro gyntaf, beth sy'n gyffroes ydy, dwi'n cael yr ha i gydweithio efo Aneirin, sy'n mynd i fod yn wych, gan i hel syniadau dy gynnu, allan ei ddwy'n byd o syniadau. O ie. Na, dwi'n gobeithio mynd lawr trywydd storiol ac eisiau defnyddio arddullio technegau barddonol mewn mathau eraill o sgwennu hefyd, dwi'n gobeithio, achos da ni'n dathlu T. Jones ar Rwdal Lenni hefyd, felly allan ni ddefnyddio hwnnw fatha rhyw platform i neidio ddag nhw. A mae hwnna'n bwynt fi wedi bod yn gwneud wrth fynd rownd y lle yw bod unrhyw beth yn gallu bod yn farddoniaeth. Chi'n gallu gweud stori mewn cerdd all restr siop a fod yn gerdd all geiriau One Direction fod falle'n farddoniaeth. Tenuous ond neu linell fawreddog Justin Bieber. Babi, babi, babi. Mae'n ail adrodd yna sy'n dechneg farddonol. A cyfrifennu. Yn union, yn union. Ond ia, oes gen ti tips i? Ie, pryna satnaf. Ocê. Mae Cymru yn llawn llefydd troellog a anghysbell. A ie, falle checkio'r ambell i ysgol. Sut mae'n mynd mewn. Dwi wedi clywed amdano ti yn hongian o ddargitio. O ie, mae rai ysgolion, war y teg, ddim yn gadael dieithriaid mewn yn haws. Sydd yn byth da. Sydd yn byth da. Rai ddim, chwaith. Ond efo, wel, diolch yn fawr iawn. Ie, wel, pob lwc yn y swydd newydd. Gres, diolch.